Léif Matbiergerinnen, léif Matbierger vun der Gemeng Mamer, d'Regierung huet decidéiert 15 Prozent Energie anzespueren. D'Mamer Gemeng sëtzt déi Decisioun ëm. Mir hunn duerfir am Gemengerot eestëmmeg zréckbehalen 4 grouss Moossnamen. Éischtens, an allen ëffentleche Gebaier vun der Gemeng wäert d'Temperatur op 20 Grad Innenraumtemperatur limitéiert sinn. Zweetens, déi ëffentlech Beliichtung wäert an den nächsten Deeg zwëschent eng Auer nuets a 5 Auer nuets aus sinn. Drëtte Punkt, mir wäerten och all Chrëschtbeliichtung eroffueren. Dat heescht awer net, dass mer op Chrëschtbeliichtung verzichten. Mir hale selbstverständlech Ofstand vun enger Äispist an och vun enger Skipist. En Ersatz, deen net energivor ass, dee wäert agefouert ginn. Véiertens a leschte Moossnam ass, dass mer déi Leit, déi an de Genoss vun enger Akellerungsprimm kommen, also enger sougenannter Allocation de vie chère, oder an de Genoss vun enger staatlecher Energieprimm, dass en déi och eng zousätzlech Primm vun der Gemeng kréien. Mir hoffen alleguerten op Äert Versteesdemech. Niewent dësen Energiespuermoossname wäerte mer awer selbstverständlech drop halen, dass dat soziaalt Liewen bei eis an der Gemeng fir eis Matbiergerinnen a Matbierger an och déi vill, déi ëmmer op e Chrëschtmaart kommen, déi ëmmer op e Winter Moments kommen an op déi aner Manifestatiounen, déi mer och am Wanter hunn, dass dat oprecht erhale bleift. Merci, bis geschwënn a bleift gesond. Schéine gudden Owend. Laang gëtt e verdrängt, de 15 September, awer e kënnt onausweichlech, den Dag vun der Schoulrentrée. Déi eng sinn opgereegt, déi aner net, do ass et scho Routine. Awer déi Opreegung leet sech och erëm no den éischte puer Minutte wann d'Schoul erëm ugefaangen huet. Och fir d'Léierpersonal ass et ëmmer erëm eng Erausforderung. Hei elo d'Schoulrentrée zu Mamer. Hallwer 8 moies den 15 September um Kinneksbronn zu Mamer. Lues a lues kommen d'Familljen mat hire Kanner an awer och d'Enseignanten un fir den éischten Schouldag vun engem neien Schouljoer. Mir sinn op engem speziellen Dag, wéi all Joer, 15 September. Et ass d'Schoulrentrée am ganze Land, awer och zu Mamer an der Gemeng. Mer hunn eng ronn 830 Kanner, déi haut hir Schoulrentrée hei an de Mamer Schoulen an an de Caper Schoule maachen. Do derbäi kommen dann nach eemol eng 250 Kanner, déi bei eis aus der Gemeng an der Europaschoul sinn, déi hir Rentrée schonn gemaach hunn. Et ass ëmmer e ganz speziellen Dag. Et ass alles ganz gutt verlaf. Ech mengen, iwwert déi lescht Wochen hunn eise Corps enseignant, dat sinn eng ronn 80 Leit, hunn dat preparéiert. Deen hir Rentrée hutt eigentlech scho bëssen éischter ugefaangen. Et ass eigentlech eng Rentrée, déi an engem aneren Zeeche stung ewéi déi Jore virdrun. Dir wësst dat, dat lescht Joer war dat alles bësse méi komplizéiert. Do hate mer nach alleguerten eng Mask un. D'Eltere konnten net mat de Kanner an de Klasseraum goen. Dat war wéinst dem, wéinst der Präsenz vum Coronavirus war dat méi komplizéiert. Dës Kéier hu mer eigentlech nees eng normal Rentrée gehat, esou wéi mer dat gewinnt sinn. Mir sinn och ganz frou, dass d'Elterevereinegungen vu Mamer a vun der Kap eppes Klenges fir d'Eltere gemaach hunn, wou se moies nach kënne bëssen zesummebleiwen, eng Taass Kaffi drénken, e Stéck Kuch oder Croissant iessen. Dat ass eigentlech ganz flott fir den éischten Dag, wou ee sech awer e bësselchen eppes erziele muss, dee bësse méi opreegend fir d'Kanner ass. Bref, bis elo ass alles ganz gutt gelaf a mir sinn eigentlech iwwerzeegt, dass dat och an déi Richtung wäert weidergoen. D'Rentrée vum Hierschtmaart souwéi d'Ouverture vum Mamer Hobbymaart sinn eis nächst zwee Sujeten. Wéi vill aner Gemengen och, hält Mamer un enger traditiounsräicher Maartepolitik fest. An esou kënnt et, dass all Fréijoer an all Hierscht déi nei Maartesaison offiziell ageweit gëtt. Den Mamer Maart ass all zweeten Freideg am Mount beim Centre Culturel Kinneksbond. Ech hunn elo hei schonn erëm nees eng nei Acquisitioun gemaach. Dat heescht, normalerweis sollt ee jo op Fleeschentzuch goen. Ech sinn awer deeër Meenung, et lieft een nëmmen eng Kéier an déi eng Kéier soll een och profitéieren, well dono ass et souwisou ze spéit. A wat hues de da Gutts kaf? Ech hunn hei esou eng Wurscht, déi heescht anscheinend Zwiebelwurscht. A wann ech elo heem kommen, dat éischt wat mer maachen, dat ass, mer schmaachen déi emol. An ech ginn dervun aus, dass wat een hei keeft, dass dat héchstwahrscheinlech jo awer eng gutt Qualitéit huet. Ech begréissen Iech dann op der Ouverture vun dësem Mamer Maart. Dat ass zweemol d'Joer, wou mer eng Kéier d'Rentrée vun der Wantersaison an der Hierschtsaison feieren an eng Kéier déi vun der Fréijoers a Summerssaison. Et ass d'Rentrée vum Mamer Maart mat deene bekannte Produzenten an och Verkafsstänn, déi hei zu Mamer sinn. Et ass awer och d'Rentrée, mengen ech, vun der Novakanz. Eng Vakanz, déi zwee Méint gedauert huet. D'Schoul huet gëschter ugefaangen an d'Gemengenaktivitéiten, déi sinn no engem Mount Paus, fänken déi och erëm un. Dir wësst, dass mer de Moment e bësse méi a schwiereg Zäite sinn an duerfir ass et besonnesch wichteg, dass op de Liewensmëttelen och d'Leit zu hirem kommen an dass virun allem och déi Handwierks a mëttelstänneg Betriber, dass en déi iwwert déi Kris hei sech och weider kënnen erhalen. Dat ass eng wichteg, dat ass eng wichteg Zäit an eng ugespaanten Zäit fir déi Leit. An duerfir mengen ech, ass et flott, wa sech Leit erëmfannen, déi och déi Produzenten ënnerstëtzen, wat meeschtens lëtzebuergesch einheimesch Betriber sinn, fir dass en déi och an dëser schwéierer Zäit kënnen hire Betrib an och déi Aarbechtsplazen, déi domadder verbonne sinn, kënnen erhalen. Dir wësst och, dass eng nei Zäit agelueden huet, wat et heescht fir déi eenzelne Bierger. mat de Suen ëmzegoen. D'Energiekäschte ginn an d'Lut a jiddweree spiert dat, an dat queesch duerch eis Bevëlkerung. Dat däerf och net onbemierkt bleiwen. Mir kucken als Gemeng, eis dozou bäizedroen. Mir stinn zu Energiespuermoossnamen. De Staat huet Virgabe ginn. Firwat solle mir déi Ziler net erfëllen? A mir wäerten e Méinden am Gemengerot als Schäfferot eng Propositioun virleeën, déi ganz an déi Richtung geet. Mir sinn nämlech der Meenung, dass ab 11 Auer déi ëffentlech Stroossebeliichtunge sollten aus sinn. Mir sinn der Meenung, dass sollten 20 Grad an den ëffentleche Gebaier sinn. An ech hu gëschter Owend gesot, d'Skipist wäert net op Mamer kommen. An ech soen Iech och elo, et wäert keng Äispist dëst Joer zu Mamer sinn. Dat ass schued, deet mer leed fir d'Kanner, mee mir sinn eng Gemeng, eng öffentlech Institutioun an halen eis dobäi un déi Virgabe vun dem Staat. Fir de Rescht soen ech awer och grad esou däitlech, dass no zwee Joer Pandemie, no engem hallwe Joer Energiekris och déi öffentlech Instanzen derzou gehale sinn, fir dass dat normaalt Liewe bei de Leit virugeet. Well ech wëll net, déi elo 75 oder 80 sinn, dass déi soen, déi lescht 5 Joer war ni méi vill lass. Dat ass och eng Verantwortung vun eiser Gemeng an duerfir wäerte mer all Manifestatiounen, déi geplangt sinn, wäerte mer duerchzéien. Mir wäerten dat maachen am Aklang mat den Energiespuermoossnamen. Mir wäerten awer op dat net verzichten. Och dat ass eng Responsabilitéit, och dat ass wichteg fir d'Zesummeliewe vun de Leit. An duerfir wäerte mer eng Rei vu geplangte Manifestatiounen, sief dat de Chrëschtmaart, sief dat eng Fussballweltmeeschterschaft, och wa se an. den zu Dubai ass, wäerte mer dat duerchzéien. Fir de Rescht wëll ech soen, dass mer kucken, déi Chantieren, déi bei eis an der Gemeng sinn, dass mer déi trotz enger Steigerung vun de Präisser, déi onweigerlech domadder verbonne sinn, dass mer déi wäerten zügeg duerchzéien. Ech weess, dass dat de Gemengerotsbudget wäert belaaschten. Dat sinn awer sënnvoll Investissementer, déi musse gemaach ginn am Interessi vun de Leit. Dir hutt gesinn, dass mer an der Gemeng e flotte Festsall hunn, dass mer e Gemengerotssall hunn. Dat Investissement huet sech gelount. Dir gesitt, dass op der Kap, vill ass doriwwer geschwat ginn, de Parc des Sports et des Loisirs ënnen eng ganz flott Spillplaz kritt huet. Dat gëtt vun de Leit appréciéiert. D'Mamer Kierch, déi wäert deemnächst fäerdeg sinn. Op der Kap wäerten d'Aarbechten ugoen mat der Morgue. Dir hutt och gesinn, dass de wëlle Bau zwar a Verzuch komm ass, mee och dee wëlle Bau awer e flotten Objet gëtt. An ech mengen, dee ka méi wéi eng Affektatioun herno hunn. An Dir gesitt och, dass besonnesch dat, wat d'Schoulen ubelaangt oder den erweiderte Bildungsinfrastrukturen, sief dat heinidden ugefaangen d'Museksschoul, dass déi zwar mat Retard, mee am Laf vum nächste Joer wäert fäerdeg gestallt sinn. Dat selwecht ass fir d'Piscine op dësem Site. Do sot Der, wou kënnt Der dann eng Piscine? Jo, et ass eng Schoulschwammhal, déi war geplangt, mee déi zéie mer elo duerch. Ech hoffe jo, dass dee Krich an der Ukrain an déi domadde verbonne Präissteigerungen, dass déi net endlos sinn. Abee, eng Schwämm fir eng Gemeng vun 11.500 Leit, besonnesch fir d'Schoulkanner, déi däerf och enger Gemeng Mamer erlaabt sinn. De Mamer Hobbymaart huet eng laang Geschicht. Ech selwer erënnere mech nach wéi en fréier op der Kap ofgehale gouf, an engem Gebai wat et scho laang net méi gëtt. D'Madame Gaasch als Presidentin vum Syndikat huet ëmmer ganz opgereegt d'Ouverture gemaach. Gewéinlech frësch vum Coiffer, sou wéi de Buergermeeschter Gilles Roth feststelle konnt. Abee, d'Zäit ass vergaangen an et ass nach ëmmer de Syndikat, dee sech ëm d'Organisatioun vum Hobbymaart këmmert. An dëst Joer ass et schonn déi zweete Kéier dobaussen am Brill, wou sech de Mamer Hobbymaart etabléiert huet. Fir d'éischt wéilt ech emol all deene Leit Merci soen, déi gehollef hunn, dass dat awer zustane komm ass. Et war dëst Joer e bësse méi kniwweleg. Ech géing elo mengen, dass et e bësse vun eiser Säit war, mee bon, loosse mer dat elo mol am Raum stoen. Den Här Buergermeeschter wäert herno zielen, weem seng Schold dass et war. Merci dann och un d'Firma Demy Schandler, déi eis de Bus do zur Verfügung gestallt hunn, dass d'Kanner kënnen e bësse fueren. An och e grousse Merci un déi 20 Aussteller, déi hei sinn. Mir haten e puer Ofsoen, e bësse wiederbedéngt, e bësse krankheetsbedéngt. Merci virun allem Claude a merci dem Syndicat d'initiative, wou dat Wuert Initiativ sécher net gestuel ass. Si hu gesot, se wieren an der Faarf vun de Piraten. Mir huelen dat dann zur Kenntnis. Nee, mir sinn an der Faarf vun der Gemeng. Dat war scho vläicht besser, well d'Gemeng gëtt Iech Subsiden, och déi fir d'Piratenuniformen ze kafen. Villmools Merci. Dat gesot, Dir Dammen an Dir Hären, wëll ech elo mol zur Saach kommen. Ech si frou, dass wierklech praktesch de ganze Gemengerot hei ass, fir op dëser offizieller Ouverture vum zweete Hobby a Konschtmaart. Dir gitt eigentlech mam gudde Beispill virun. Mir hate virdrun hate mer d'Ouverture vum Mamermaart an ech hunn eigentlech do zwou Saache gesot. Éischtens, dass d'Leit sech sollen astellen op déi heiten Temperaturen dobannen an dobaussen. An Dir gesitt, da musst Der Är Tenue upassen. Also an T-Shirte wéi de Claude do steet, wäert esou bal kee méi ronderëmmer lafen. Dat Zweet ass, wëll ech awer och grad esou däitlech soen, Dir wësst, dass mer an enger schwéierer Zäit sinn, Energiekris, Pandemie hu mer hoffentlech esou lues a lues a sécher hannert eis, mee dass dat de Leit schwéier an de Portmonni schléit dës Kéier. Mir hunn eng Konscht an Hobbyausstellung. Dat ass ëmmer ofhängeg vun dem Besuch. Mir hunn eist gemaach, de Syndicat huet hiert gemaach derzou, fir dass dat e Succès sollt ginn. Ech wënschen och allen Aussteller, dass dat e regelrechte Succès gëtt. An ech soen och dem Syndicat duerfir Merci, well si vill fir dat Zil, wat d'Gemeng sech wëllt sëtzen, nämlech dat soziaalt Liewen. An déi Leit, déi do sinn, dat sinn der, déi sinn net nëmmen am Syndicat d'initiative, mee déi weisen och Initiativ an dem soziale Liewen, an de Veräiner, niewent dem Syndicat d'initiative, an dem gesellschaftleche Liewe vun eiser Gemeng, an deene verschiddenen Uertschafte vun eiser Gemeng. Si kennen d'Gemeng vill besser eigentlech wéi ech. Soen ëmmer d'kleng Gemeng, mee d'kleng Gemeng weess d'Informatiounen virun der grousser Gemeng. Duerfir vill, villmools Merci. An elo géing ech alleguerten d'Leit invitéieren, och vum Gemengerot, dass mer eng offiziell Ouverture maachen. All Joers gëtt d'Fête du Bienvenu organiséiert. Hei kënne sech déi nei Matbierger aus der Gemeng Mamer iwwert hir nei Gemeng informéieren. E Freiden den 16 September war am Festsall vu Mamer Schlass d'Fête de Bienvenue fir déi nei Awunner vun der Gemeng. De Buergermeeschter Gilles Roth huet a senger Usprooch d'Virdeeler vun Mamer ervirgehuewen. Beim uschléissende Patt haten déi nei Awunner d'Geleegenheet sech mat de Responsabelen vun de verschidden Gemengeservicer iwwer d'Funktionéieren vun der Gemeng an d'Liewen zu Mamer z'informéieren. An der Gemeng Mamer liewen antëscht eng 10.600 Persounen. Ech sinn och frou, dass mer mat dem ganze Gemengerot praktesch hei vertruede sinn. Dat heescht, dass all Fraktioun, all Partei am Gemengerot et als e wichtege Bestanddeel vun dem kommunale Liewe gesäit, dass mer déi Multikulturalitéit vun eiser Gemeng, dass mer déi héichhalen. Erlaabt mer duerfir, ons kuerz virzestellen. Ech hunn hei zu menger Lénker schonns zënter iwwer 22 Joer den éischte Schäffen, Bauteschäffen, Infrastrukturschäffen, Ëmweltschäffen, de Roger Negri, zu menger Rietser de Luc Feller, den zweete Schäffen bei eis an der Gemeng, zoustänneg fir Sport, Kultur a Schoulen. Da sinn ech awer och frou, an erlaabt mer se dann vun dohannen Unzefänken, eng ganz Rei vu Membere vun eisem Gemengerot virzestellen, ganz doriwwer d'Madame Mim Bernard vun deene Gréngen, den Här Tom Kerschenmeyer vun der csv, den Här Ed Buchert vun der csv, den Här Sven Bindels vun der DP, den Här Roland Trausch vun der LSAP, d'Madame Nadine Schmit vun der csv an den Här Jean Beissel vun der csv. Dir gesitt also, vun deenen 13 ass de Gemengerot bal vollzähleg hei. Dir sidd nei Membere bei eis an der Gemeng. Eng Gemeng, déi wiisst, eng Gemeng, déi eng gewëss dynamesch Evolutioun kennt, opgrond vun hirer Situatioun, well se no bei der Stad Lëtzebuerg ass, opgrond vun der Situatioun, well se, mengen ech, gesicht ass. Ech soen ëmmer, dat charakteriséiert d'Gemeng, Wunnen am Gréngen an awer no bei der Stad an no bei de Geschäftszentren hei an der Géigend. Jo natierlech, also mir waren och frou eppes do no bei der Stad fonnt ze hunn, wat awer och net an der Stad selwer ass. Dat heescht, et ass och e bësselche méi bëlleg wéi an der Stad an genau, kënnt ee gutt mam Bus an d'Stad, kënnt ee gutt soss enzwousch hin, gi vill Supermarchéen hei an der Géigend wou mer kënnen akafe goen. Jo, dat ass eng gutt eng gutt Lag. Alors en fait j'ai été embauchée depuis le mois de juin à la NSPA comme traductrice et interprète et ma mère semblait être le lieu le plus adéquat vu que c'est juste à côté, que c'est une commune très dynamique et que je passe beaucoup de bon temps au parc Bril depuis que je suis là et que je me plais ici. Alors euh, on est, on est comblé ici, on a beaucoup d'infrastructures, on a piscine, on a école, on a euh, chouette maison relais, euh, on a un chouette parc. Euh, pour l'été, c'est vraiment très génial pour les familles, euh, pour les enfants, il y a le petit café euh, dans le parc, euh, euh, il y a des places pour marcher, il y a le supermarché, il y a, il y a du tout. On est vraiment comblé. Als nächst hu mer d'Schlësseliwwergab vum Policemusée op der Kap, verbonne mat enger Visitt. E Méinden den 19 September huet d'Gemeng Mamer d'Schlëssele vun den Raimlechkeete vum Police-Musée zu Capellen un de Conservateur vun der Associatioun Musée de la Police weiderginn. Mat Hëllef vun enger Konventioun stellt d'Gemeng fir eng Durée vu 5 Joer d'Raim vum fréiere Musée international des faits de gendarmerie et de police zur Verfügung, fir do historesch Kollektiounen auszestellen an Visiteuren z'empfänken. Donieft wäerten am Musée och dacks Wanderausstellungen organiséiert ginn. De Musée ass all drëtte Samschde vun moies 10 bis owes 6 fir de Public op. Här Buergermeeschter a Schäffen an alleguerten hei aus der Gemeng, ech si frou hei mol do ze sinn, well hei kënnt zesumme wat zesumme gehéiert, seet ee jo sou schéin. An dofir wëll ech ufänken mat deenen, déi dat fäerdeg bruecht hunn, hei eppes zesummenzeféieren, wat d'Policeaktivitéit an d'Gendarmerie zesummeféiert, eng Geschicht, déi mam Land verbonnen ass. An dofir wëll ech deene mol fir d'éischt immens félicitéieren. Dat ass engersäits d'Famill Ries, déi hei jo, op privater Initiativ eng Passioun entwéckelt hunn a mir sti grad, oder ech kucken op d'Kapen, dat war jo eng vun der, jo, eng Kollektioun, déi sengesgläiches sicht an dofir nach eng Kéier ganz, jo, häerzleche Merci fir deen Engagement an och, dass mer du e ganz flott, soe mer, en Deal fonnt hunn, fir dem Camille dann hei, dee mat senger asbl wahnsinneg Aarbecht gemaach huet, nämlech d'Geschicht vun der Police an Gendarmerie um Verluerekascht iwwer Jaren, Joerzéngten hei elo mat der Famill Ries hirer Kollektioun zesummezebréngen. Do hu mer eng wonnerbar Konventioun elo ënnerschriwwe krut an dofir wëll ech de Generaldirekter hei vun der Police grand-ducale dann elo awer och dann nach wëllkomm heeschen an alleguerten déi aner och, well ech mengen, et ass wichteg, dass mer elo eppes fonnt hunn, wou éischtens si méi Previsibilitéit, ech mengen, d'Konventioun ass op 5 Jar elo gemaach ginn den néngte September an dofir sinn ech immens houfreg, dass mer dat fäerdeg bruecht hunn an et gesäit een, dass wann een zesumme schafft, och Léisunge fonnt kënne ginn an Dir wësst, dass d'Police haut verankert och an de Gemengen nach ëmmer ass a mäin Wonsch ass, dass déi Verankerung nach weider ausgebaut soll ginn. Mir sinn elo an enger enger entscheedender Phas an a Richtung Police Musée hei eragetrueden haut. An ech wollt, oder mir wollten awer op dëser Plaz allen Acteuren e ganz décke Merci soen, dat ugefaang bei der Famill Ries, wéi den Här Minister et scho gesot huet, deen och hei e ganz Koup zesumme gesammelt huet, well soss wier et wahrscheinlech iergendwou fort, fort geweecht, dem Minister an der Policedirektioun fir d'Finanzéierung vun där ganzer Geschicht, well dat war och net esou ganz ohne, haaptsächlech an deenen heien, an deenen heien Zäiten, a schlussendlech och der Gemeng, dass mer hei dann en neit Ënnerdaach fonnt hunn. Jo, mühsam ernährt sich das Eichhörnchen, dat ass en anert Spréchwuert, dat ech ëmmer esou gebrauchen. An ënnert dësem Motto probéiere mer dann, eisen, eise Wee ze goe vun enger Sammlung an eng, an a Richtung Musée. An e Musée, dat ass eis, eist Endzil. An e Musée fänkt mat enger Sammlung un. An dofir ass et net, net schlecht, dass mer elo et fäerdeg bruecht hunn, fir aus zwou Kollektiounen am Endeffekt eng ze maachen. Mercien virun allem un d'Famill Ries. D'Famill Ries ass net einfach d'Famill Ries, mee d'Famill Ries steet eigentlech, jo, den Arm an d'Jongen hannendrun, deen een ass elo an Amerika. D'Famill Ries steet eigentlech dat, wat d'Police a virun allem d'Gendarmerie bei eis an der Gemeng an an der Géigend ëmmer war. Eng egenaarteg Persoun, de Liese Jang, en huet all Mënsch hei kannt, mee déi hunn, Här Minister, hunn déi d'Police eigentlech net mat Autoritéit, Mee se hunn et mat natierlech gefillter Autoritéit gereegelt. A wa se op en Dëppefest gaange sinn, da war et de Jang, dann hu se alleguerten den Humpen op d'Säit gestallt, wann e Fest war, an se hu sech gutt zerschloen, an hien ass do komm, an da war et fäerdeg. An dann, déi sech dann net geschéckt hunn, déi sinn emol matginn, sinn zumindest opgeschriwwen ginn, dann hat dat sech. Ob dat zu Simmer war, ob dat zu Nouspelt war, ob dat op dem Mamer Wäifest war, den Arm weess, dat ass ëmmer alles relativ roueg gehandhaabt ginn. An duerfir wëll ech hinne Merci soen. An ech weess jo och bei hinnen, dass et nëmmer déck gedoen huet, wéi se éischtens emol hu missten a Pensioun goen, si gaangen, mee zweetens och, wou déi Fusioun war, well déi eng ware méi Gendarmerie, déi aner ware méi Police. Mee si hunn dat awer gemaach, dass se dee flotte Musée hei opgestallt hunn, mat villen eegene Mëttele vun der Famill. Si hunn dat gemaach mat Lëtzebuerger Uniformen an si hunn dat mat deene Connectiounen a Verbindungen, déi se haten, och fir en op internationalem Plang gemaach. Duerfir hinnen e grouse Merci. E grouse Merci awer och un den Här Dinard an un d'Police an un Iech, Här Minister. Dir wësst, mir hunn heiansdo ënnerschiddlech Meenungen, mee Dir kommt och aus der Gemengepolitik an Dir wësst ëmmer, dass ee muss e Kompromëss fannen. An ech mengen, hei hu mer pragmatesch a gutt gehandelt. Mir stellen déi Lokaler hei, dat war eist Wuert, dat hu mer gehalen, stelle mer zur Verfügung. Dat ass fir fënnf Joer. Wa mer enke sollte vun deem Gebai hei Ofschid huelen, well mir sinn och enk an der Plaz bemooss, dat ass esou, ech kéint mer virstellen, ech weess net, ob ech nach d'Chance hunn, d'nächst Joer Verantwortung an der Gemeng ze hunn, mee ech weess awer, dass Iwwerleeunge bestinn, fir dat hei enke ze notzen, dës Säit vun der Areler Strooss fir Schoul, dat heescht eng Extensioun mat Maison relais, an déi aner Säit dann de Centre culturel auszebauen, do wou d'Richen-Haus, d'Maison Riche do ass. Sollt dat geschéien, esou schnell schéisse mer jo och net, da wäerte mir op jidde Fall eng aner Plaz fanne fir de Musée bei eis an der Gemeng. Dat Wuert ginn ech Iech och haut a mengem Numm. Musikalesch loosse mer dës Editioun ausklénge mat Power Percussion am Kulturzenter Kinneksbond. Dat war de Mamer Fernseh mat hirer Ausgab 252. Merci villmools fir d'Nokucken a mir gesinn eis an 3 Wochen erëm.